Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marianne Martha. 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 Radio Escuchasnan, bon nochi. Ata nos atrobe como Fundacion E Hende. Um, bo servidor um, Ardit Merian Marta. Nos ta bai intercambia di e topiconan cu nos a pone awe nochi. Anto pa asina um, tur hende ta mihó informá pa, pa mañan cu Dios ke. Um, manera nos ta pone último tempo riba e cabes di nos invitacion, nos ta buta e cantidad di dianan cu falta pa e cumplimiento di traspaso di casnan di pueblo na rason di un florin, manera nos flamante presidente di pais, cu ta señor Gilmar Pik Pisas, a splica nos um, cu ta su intencion. So nan falta 49 dia, anto awor nos ta bay um, pura modo di tuma contacto tambe directamente cu, cu e despacho di presidente um, na Forti pa nos por sa si tin preparacion y con e preparacionnan ta andando, pa asina nos por comparti cu tur e poblacion cu ta biba, cu ta huurdo di casnan di pueblo pa hopi aña. Ke men keda pendiente pa e informashon básiko ei ku tur hende ta ta spera riba dje. Nos a drenta luna di desèmber, ta un luna festivo i bo por mir'é di diferente manera. Nos ta selebrá ku Niño Hesus ta nase, nos ta konmemorá esei pa asina e la traspasá mundu pa asina nos komo hende por haña apsolushon di tur nos pikánan. E komo un kreyente ku ta forma parti di denominashon katóliko, mi ke rekordá tur hende ku konforme kustumber, Durante e periodo ei, dia dieseis di desèmber, nos ta kuminsá ku misanan di Aurora, ku ta kuminsá tur dia sinku or di mardugá, na kasi na tur parokia rònt Kòrsou. Anto nos sa ku na parokia di Suffisant, setor di Mehinta tin un misa igual. pa esnan ku ta hendenan mas grandi ku ta bisa ku nan no ta trafiká mardugá. Mi ta deseá tur hende un dia di un periodo di konmemorashon fruktífero, gosa den seno familiar, kuida salú, maske ta dia di fiesta kome tin hopi kos ku por kome ku ta saludabel pa asina bo tòg por selebrá e konmemorashon di e fiesta nan binidero na un manera responsabel. Nos ta kontinuá ku nos ke duna e último desaroyonan rondó di kasnan di pueblo. Ta asina ku mas i mas tur dia di nobo nos ta haña yamadanan ku ta drenta òf via di app òf via yamada personal òf karta ku nan ta bin kuné pa nos yuda pasobra konstantemente e hürdónan ta wòrdu preshoná ku debenan kuantioso ku nan tin serka Fundashon Kas Popular i ta obligá nan di firma i tuma debe, anto den mayoria kaso e debenan no ta kuadra ku bèrdat. Entre otro tin e señora ku ta hefe di enkaso ta yama e hendenan pa bin firma debe di omzetbelasting ku ta enserá debe for di aña 2000 te 2012, splikando ku ta tur hende sin eksepshon tin ku paga e debenan ei kaminda e asuntu di omzetbelasting riba kas di pueblo ta ilegal. E hendenan ta splika ku ora nan bai ontvanger, ontvanger ta bisa ku nan no mester paga e suma ei, anto aserka ontvanger ta bisa nan ku Fundashon Kas Popular ta kobra, pero e sèn di e omzetbelasting ku nan ta kobra e hendenan no ta bin den kaha di gobièrnu. Nos ta ripití esaki, na prinsipio nos a bisa e kos ei hopi be, pero nos ta keda ripitié awor último tempunan aki dikon? Pasobra nos parlamento i nos gobernashon mester karga responsabilidat, prinsipalmente pasobra ta nan ta karga e responsabilidat pa tur kasnan di pueblo ku ta gobièrnu ta e doñonan eksklusivo di nan. Kimen ku otro palabra a yega momentu ku gobièrnu tin ku sali pa defendé su poblashon kontra práktikanan ilegal ku ta stroba e bida diario kotidiano. Aserka nos ke bisa ku e hendenan no firma debe, anto no kai bou di e preshon ku nan ta splika ku ta saka bo fei kas, pasobra pa saka bo fei kas nan mester tin un dokumentu, un titulo di korte ku ta duna nan e derechi ei pa saka bo fei kas. Anto semper hasi uso di un hende ku tin ekspertisio pa yuda bo ora bo haña bo den e tipo di problemanan ei. Pero firma i akseptá lo mester ta e último remedi pa bo solushoná e problema. Bo por solushoná firma si ora ku un hende di bo di konfiansa yuda bo sali for di e informashon. Anto bèrdat si bo debe, bo tin ku paga. Pero den mayoria kaso e hendenan no debe pasobra nos a hasi un investigashon profundo tokante e asuntunan ei ku di un forma ilegal ta tuma lugá bastante tempu pa medio di Fundashon Kas Popular. Awe nos ta bai, awor nos ta bai kambia e tema. Den e sentido ku nos ke bisa asina aki ku tin hopi hopi sea ta instituto òf organisashonnan porfin a komprondé e mensahe di Fundashon E Hende ku semper a bisa ku tin aparte di tin skarsedat di kas. Tin hopi forma ilegal, ilisito, ku nan a trata e hürdónan di kasnan di pueblo. Anto, entre otro, e hürdónan di kasnan di pueblo ta esunnan ku nan derechinan ta ankrá den. diferente leinan, anto nèt nan ta wòrdu perhudiká di tur sort di forma. Si bo mira kuantu foto di kasnan kibrá den tur sorto sistema ta drenta serka nos despacho, anto ni maske nan pidi pa e kasnan wòrdu rekonstruí òf drechá, nan no tin oido. Anto pa kolmo awor aki nan a introdusí un buki nobo di mantenshon. Anto konforme e buki nobonan ei, Fundashon Kas Popular ta manda splika e hendenan ku kasi e kas ku no ta di bo ta bira di bo pasobra ta bo so tin ku mantené. Un kas ku pa sinkuenta pa 75 aña nun hende no hasi nada di mantenshon na kurpa di e kas. Tur hende mester komprondé ku e kas ei, si nan bin ku regla nobo, mi sa ke por ta regla nobo pasobra ora bo firma den bo kontrato di hür, ta loke bo a firma den dje esei ta konta, anto loke ta pará den Kódigo Sivil, Título hürmentu, eseinan ta e reglanan básiko ku ta konta pa tur suidadano rònt Kòrsou tokante e diferente aspektonan di hürmentu. Pero manera Korte a bisa resien, ta e gobièrnu tin ku yuda splika su pueblo ki ta su deber i su derechinan. Anto esei gobièrnu i parlamento ta negligente. Anto ta bai un yamada dramátiko pasobra hopi hende ta den problemanan profundo, bira malu, nan ta bisa bo nan no ta drumi anochi pasobra nan ta mira e menasa, bo debe mi 20 mil euro sòru pa bo mi pag'é den shete dia, si no mi ta saka bo fi kas. Anto tin e señora ku ta hefe di e departamento di kobransa Tin e tri ta tuma e tribilidat di yama e hendenan bisa nan bin ku trese e yabinan. Hendenan na edat di 80, 85 aña, 70 aña pasobra ta hendenan ku tin den e kasnan alrededor di 50 aña i mas. Anto semper nos a bisa komo Fundashon E Hende ku e kaso aki di inhustisia sin presedente ku a tuma lugá fei tempu di Konseho Insular, teritorio di Konseho Insular i aktualmente gobièrnu di pais Kòrsou, e ta un inhustisia sin presedente ku a sosodé bou di tur e gobernashonnan ei. Anto te awor aki, aparte di señor Pisas ku a bisa ku e ta bai sòru pa tur e kasnan wòrdu traspasá pa un suma simbóliko di un florin, no tin nada riba mesa palpabel ainda ku ta bisa ku e asuntu ei ta wòrdu aliviá. Anto ora i nos semper a link e kaso aki ku e inhustisia di impuesto ku a tuma lugá na Hulanda, di kual hopi suidadano a wòrdu perhudiká, anto entre otro tin suidadanonan ku ta pertenese na di pais Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Anto ta p'esei nos ayera a un invitashon, tabata un tremendo enkuentro tokante e asuntu ei, anto nos a sera konosí kuné di mas aserka i nos ta bisa awor, fi awor aki Tin partinan di e proyekto ei ku nos lo bai kopia pa nos por yuda nos hendenan tambe tur ku tin i ku mas profundidat. Anto a base di e invitashon ei nos a haña ta nesesario pa abo ku ta sintá den e kas ta skucha Fundashon E Hende aworakí tambe haña konosimentu a fondo di e asuntu aki. Anto ta p'esei awe nos a invitá señora Erika Wever ku tin un e tin un proyekto e yama Minorities Kotkas anto a e ta bai over di e asuntu di e hóbennan ku tabata perhudiká dor di e afèr di kobransa di impuesto. Anto el a lanta su grupo pa asina e por defendé e hendenan ei lo máksimo. Anto awor aki tur hende ku a wòrdu perhudiká tin tin te 31 di desèmber pa nan por yama òf sea pasa na e instituto pa nan por duna nan datosnan pasobra despues di 31 di desèmber e derecho ku bo tin ta kaduká. Anto tin un suma inisial enbolbí di 30 mil euro. Anto nos tin Erika Wever ku hopi plaser awe den programa i nos ta dun'é e oportunidat amplio pa e mes splika i pa tur hende komprondé ku ora tin un abuso mester sali un entididat pa par'é i defendé. Den e kaso aki Fundashon E Hende a sali pa defendé, anto awor aki tin mester di e instituto gobernamental pa par'é. Erika Wever, palabra ta na bo. Felis anochi, señora. Masha danki pa e invitashon. Mi ta apresiá nos t'ei presente pa duna informashon. Hopi great i tremendo pasobra ora ku mi ta skucha señora tambe e e splikashon asina asina amplio i kla mi ta kere ta un bon ta un bon voorbeeld pa mi por tin mas kalmo i trankilidat den mi forma di ser. Mi ta sinti e e e e energia ei ta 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 brota. Dus ta p'esei mi ta menshoné awor aki paso el a el a val mi el a gewoon e ta remarkabel. Bonochi, danki un bia mas. Mi nòmber ta Erika Wever, mi ta di Minorities Kotkas. Nos ta e grupo di kontakto di mayornan, nos ta sostené mayornan den Karibe, e islanan karibense den Reino. I pa ku esei nos a eigenlijk pasa dor di e dor di e problema ku ta tin, kaminda hopi hende pasa den, ongeveer ta sinkuenta mil hende a wòrdu damnifiká òf ta víktima, un ta tur hende gusta usa e palabra ei, pero di e eskándalo di e toeslagenschandaal di Belastingdienst Hulanda. Ya, ami ta usa tin palabra na hulandes pasobra mi no sa nan na papiamentu, pa mi ta hopi honesto. Impuesto mi sa, pero e ta zona, mi ta kere hopi rekonosibel tambe pa hendenan ku nan ta bisa, hey, Belastingdienst Hulanda, esei ta e envelop blou nan ku nos tur konosé. Pues nos ta un lotgenotengroep, un grupo di sosten di mayornan ku a pasa den e e afèrè di e di impuesto aki i nos ta sostené otro, nos ta organisá enkuentronan den kual ta interkambiá di kon ta bisa di eksperensia, di tur e kosnan ku a pasa den, pero tambe e sosten pa ku Kon awor? Kon ta sigui awor? Tin hende ainda no a mèldu nan mes an. Tin un deadline 31 di desèmber. Mi ta bin n'esei un dis aki. Pero e importansia ta ku pa e grupo di mayornan ku ta aki na Kòrsou, e mayornan ku ta aki, pero hóbennan tambe, yunan tambe hopi bia, tin ora asta famianan, pasobra ayera ta tin famia den sala. Mi kier sa e e sea e yunan no ta por of tabata traha of ta den exterior, anto ta tin mayornan tambe presente. Pues e ta remarkabel ku e ta touch tur hende. I den e kuadro ei nos ta sostené e mayornan ku a pasa den e den e schandaal aki i ta pasando aden ketu bai i nos ta purba huntu forma un moketa di manera ku nos por sostené otro i ya i Sòru pa guia otro den e proseso largu i tambe hurídiko hopi bia ku ya nos haña nos mes aden. Ta bon pa bo splika e oyentenan ku Erika mes ta un di e víktimanan. Anto un tiki bai duna un splikashon ta kiko a pasa. Sigur ta kiko a pasa. Klopt. Sí, sigur. Mi tambe ta un di e Damnificadonan, mi por bisa cu for di 2005 te cu 2019 si bo tabata haci uso di e kinderopvangtoeslag na Hulanda durante e periode anto bo ta tin ba experiencia cu nan a para bo Toeslag, nan a para bo sen ku bo ta haña pa ku ta kontribuí na e opvang di bo yunan. Nan ta bai crèche, na schoolse opvang òf kualke struktura ku nan ta den. Ora nan para e kinderopvangtoeslag, kual a sosodé den hopi kaso, ta p'esei hende nan a haña nan den problema, nan. Nan a haña nan den situashonnan ku, ya, un luna, dos luna, tres luna, pero ora e dura hopi, ku ora bo pensa, ah, ta un fout, e ta wòrdu korigí. Anto e no wòrdu korigí, pero e ta sigui kana i ta fout riba fout. Despues pa ainan ta banda kobra bo dies, 20 mil euro, e ta un problema hopi grandi pa hopi mayor. Anto einan e problema bai sinta paso e mayornan no tabata haña oido. Belastingdienst tabata ya no reakshoná riba ningun bezwaar, petishonnan ku ta tin pa revisá ni nada djeseinan. Nan tabata mesora kulpa e mayor, dus kulpa nos ku ta nos ta hasiendo algu fout, sea nos a entregá formularionan robes òf nos a yena un kos malu anto pa e Kos ku bo a yena malu ei den nan sistema bo ta wòrdu, kon bo ta bisa, di tag komo un fraudeur. Anto e tag ei ta keda eksistí den tur e sistemanan ku nan tin. Esei ta nifiká, sistemanan di gobièrnu, ku tur kaminda bo ta konosí eur ei. Como un fraudeur. Como un tirador di pará. Pero hopi di e mayornan no tabata ni na altura di e cos ei. Ta awor el a sali na cla. Anto awor aki a bay revisa tur e listanan y bay mira ta cuanto hende conecta na e affaire aki ta registra den e sistema. Y pa esey tambe nan ta duna un schadevergoeding. Paso ba wordo perhudica. Ma nan eigenlijk bay e mal nomber. Den e sistema di impuesto. Sigur, sigur. Hopi hende nos ta tin, nos tin mamanan, mayornan ku ta tabata trapa belastingkantoor. Anto belastingkantoor mes ta esun ku ta yag riba nan. Riba nan. Anto ku ta magina bo ta kuantu bèrgwensa nan a pasa, kuantu nan a sufri, kuantu kuantu kos mester a pasa promé ku nan a tuma e desishon di bin nan pais. Hopi bia. Laga mi purba moda di splika den e kaso ku e Erika ta trese dilanti awor aki. Laga mi purba moda di splik'é den e situashon lokal. Ta meskos laga nos bisa ku bo ta haña un ònderstant, anto e ònderstant ta mará na diferente komponente, entre otro ku bo ta haña yudansa pa yu, pa yu bai skol, anto e ora ei. Di repente nan ta stop esey, anto ora bo kere cu ta solamente stop esey, ta yega un dia cu nan ta manda un recibo pa bo, bisa bo cu bo tin cu paga tur e sumanan bek. Bo tin cu paga tur e sumanan cu bo a ricibi bek. Klopt. Anto, si, anto esey ta bira e problema masha grandi mes, pasobra unda bo no tin entrada, te pa bo bisa cu bo tin cu paga e sumanan ey bek. Awor mi pregunta na Erika ta. Esei a sosodé ku e hendenan ku ta di ku ta bin di Kòrsou, Aruba, Karibe so òf el a sosodé ku hulandes europeo mes tambe? Señora, promé ku mi kontestá esei mi ke korigí algu di e komparashon promé, paso e no ta hendenan no ta kobra ònderstand. Hendenan ku ta traha anto nan ta haña un Kompensashon, meskos ku na Hulanda ta isistí e struktura ku nan ta haña zorgtoeslag, huurtoeslag, akinan ya en ta eksistí as such di un manera ku tur hende eigenlijk por si bo ta bin na remarke p'e, vooral ku e huurnan karo ku tin ku bo ta hasi aksesibel na tur hende pa nan por tin un bibienda. I esei ta esei a sosodé ku kinderopvangtoeslag tambe. Dus bo ta haña un supsidio pa bo yuda kubri e gastunan di kinderopvang. òf naschoolse opvang di bo yunan. Sí, mi ta bai bèk riba e pregunta ku señora hasi mi. Señora por a ripitié? Bon, loke mi tabata kere sa, si el a sosodé ku hendenan ku tabata biba na Hulanda tambe, ke men ku hulandes europeo tambe, òf ta ku e hendenan di Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten so. Anto si, pasobra mi tabata sigui e kaso, anto mi tabata komprondé ku tin hopi hendenan di otro nashonalidat ku a wòrdu grandemente stigmatisá, anto e hendenan ei tambe a wòrdu hopi perhudiká. Por ta bo por duna un Sí, sigur. un splikashon, un relato di esei? Mi por splika, señora, ku ta diferente nashonalidat a wòrdu perhudiká, Pero vooral hendenan ku background komo migrante. I den e kaso di, dus bo ta haña hendenan di rònt mundu eigenlijk, di Irak, Turkia, tur tur kaminda. Hopi hopi hende di Europa tambe, pero tambe hopi hende Caribense, Hulandes Caribense, pero cu ta biba na Hulanda y traha y of studia. El a sosode bou di hopi nacionalidad, vooral emigrantenan. Esey ta un, esey ta un, un feit, un hecho. Tambe el a sosode tin algun hende Hulandes, famianan Hulandes tambe cu ta perhudica, pero hopi bia nan tin un fam of nan ta casa cu un extranhero of nan tin un fam un tiki otro of. Pero e no ta na gran kantidat manera bijvoorbeeld nos komo Antiano Hulandes Karibense ta representá den e totalidat. I manera bo a splika ta 50 mil damnifikado tin. Ongeveer. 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 Anto e suma enbolbí di e. E suma enbolbí, e kantidat enbolbí di nos Antianonan ainda Statisticamente e no ta, pasobra te na nan no por a duna mi e cifrasnan ainda, m'a pidi p'e Pero di hinter e proyecto tampoco? Di hinter e causa tampoco? No, di hinter e, no, te ainda mi no a tin cifrasnan disponibel, a base dje cifrasnan eri mi ta yega na e conclusion cu ongeveer sigur un 10% dje totalidad ta Antiano y Corsou. Pero bo sa cuanto placa ta enbolbí si. Awor aki Den e dañonan kousá. Den e dañonan kousá, no. Paso bo no por bisa, paso tur hende ta diferente. Diferente. Tur hende ta diferente, pero a base di e, si, e nashonalidat di un hende, hopi bia nan ta wòrdu en bèrdat Ataká. Ataká, persiguí i eigenlijk persiguí pa ku e asuntu aki, anto kual no tabata hustu. Lokual ku ta hopi riparabel ta ku tin un kantidat grandi di antiano ku ta a wòrdu perhudiká, pero e ta remarkabel ku e grupo di antiano, ora bo mira e sifrasnan tambe di tur e researchnan i onderzoeknan ku tin, e grupo di antianonan a wòrdu a wòrdu kontrolá, ta wòrdu kontrolá, a wòrdu damnifiká òf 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 di un manera tòg tòg di, mi ta purba haña e palabra na papiamentu, tòg di target di un manera pasó Ke no nan ta ta ke antiano. no ta imparsial. No, E no no, tabata no, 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 imparsial. e registrashon ei absolutamente no No ta tabata imparsial. imparsial paso ta hende ku un background migrante so So. eigenlijk of so of mayoria nan tabata nan tabata persiguí i eksigí sèn bèk Sèn bèk. paso probablemente bo ya bo hasi uso di dje i bo no ta tin derecho di dje. Pero e kos ta ku ya hopi bia hopi bia den mayoria kaso Ya bo tin e gastunan di opvang. I esei. Erika ta sintié komo un un diskriminashon? Sigur, e ta un diskriminashon. E ta e ta e ta probá tambe. Ta ta e ta diskriminashon, ta tin hopi te ainda tin, nan ta purba traha riba esei tambe pa kita nan, pero tin hopi strukturanan en place ku ta diskriminatorio. No ta ami ta bis'é, pero e ta e ta asina e ta hasi onderzoek, hasi investigashon riba e kos aki, anto ta probá ku e ta ta tin hopi diskriminashon ta tuma lugá i ainda ta tuma lugá pasobra hopi dje strukturanan ta in place ainda. Awor ta tin enbolbimentu di korte hulandes tambe den Sí, e kaso hopi. asina, pero anto kon e. Nos tur ta den korte. Sí, pero m'a komprende na Sí. inisio korte tabata rechasá tur e kasonan, tòg? Nan Sí, tabata. paso nan tabata kier a duna gobièrnu eigenlijk un tiki espasio pa por pa por pa por anda. I a yega un momento ku nos tur komo mayor a kuminsá bisa, nos a kuminsá bati na porte porta di korte bisa ku no, esaki ta nos derechi, anto nos ke pa bo duna nos loke nos meresé, anto esei ta hasi e tempu ku tin di espera muchu mas kòrtiku tin ora pasobra tin situashon no ta permití ku nan tin ku warda dos tres aña pa wòrdu yuda òf rekonosé. Pues esei ta unu. Otro ta ku e e uitvoeringsorganisatie di belasting, e bisa e organisashon ku ta ku ta manehá òf sí ku ta manehá tur e e kosnan ei mester ta mas lié den duna rospondi, kontesta i resultado di tur e prosesonan i e e kasonan ku tin. I esei ku ta andando. Esei no ta sosodé i hendenan ta bai korte ku nan rason, anto nan ta haña esei tambe i esei a pone ku eigenlijk tambe na Hulanda nos komo mayornan nos a nos a nos a para eigenlijk nos a nos a chòk e struktura di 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 e rechtspraak, dus di e di korte paso na miles nan tabata haña na tur kas di korte nan tabata haña petishon di e Tokante e mayornan kaso aki. tokante e kaso aki di e mayornan. Dus eigenlijk tur nada otro no tabata por a sosodé paso nan ta wòrdu kolmá ku petishon di mayornan i awor aki hay un tiki un manera kon ta deal kuné pero Nos a, sí, nos ta buska nos derechi den korte tambe. Ke men di e preshon a duna e víktima un tiki rosea. E e preshon na gran eskala. E preshon na gran eskala di e mayornan i diferente gruponan ta sòru pa nos haña oido i e atenshon meresí. Pasobra meskos ku awor aki, awor ku nos a sinta akinan, nos a tin e konferensia ayera Masha ku bon tabata konferensia. Tremendo, un éxito. Masha masha bon mes. Mi ta contento, gradicido tambe na tur e mayornan cu a presenta. Ainda tin hopi cu ta den app cu a bisa nan no por a bini, nan por a yega pa motibo di trabou of otro motibonan tin ta den exterior, pero e reaccion tabata hopi positivo, e hendenan tabata hopi activo tambe, nan a comparti. Nan deseonan i nan tin ora asta nan sufrimentu. Pa Señor a mira ku ainda e kos aki no a kaba. E ta bibu. Nos ta na komienso di eigenlijk henter e historia aki. Pues nos tin tres aña bezig trahando pa e mayornan. Eigenlijk nos ta kinan awor aki ku instancianan i ku yudansa riba e islanan, pero nos mester a lucha hopi pa nos yega akinan. Anto esei ta un parti di e tres ainan ku nos a kuminsá kana i bati bèl mustra ku hey, nos di Karibe tambe t'ei. Prome, primeramente nos a kuminsá bati bèl mustra ku nos di den eksterior tambe t'ei. Hè, nos a nos ta reuní ku hendenan di tur kaminda, tur pais. Huntu nos a kuminsá na forma e moketa ei i mustrando gobièrnu hulandes ku nos ta ei tur kaminda na mundu, pues mester bin un solushon pa nos ku ta den eksterior tambe. Awor e gobièrnu hulandes anto ku polítika hulandes, kon nan a akapará henter e informashon aki? Gobièrnu a kai pa e motibu aki i Awor aki komunidat hulandes ta konosí ku e fenómeno. Ta tin hopi, ya, hopi publisidat tambe, hopi splikashon. Esei ta hopi importante paso pa pueblo komprondé ta kiko a pasa eigentlik ku e hendenan. Bo mester por splika. I eigentlik kòrtiku kiko a pasa nos ta ku tur hende na nan manera ku nan historia. Tin hopi bia historianan hopi hopi pisá tur hende ku nan nan eksperensianan e muchanan tambe ku hopi ku hopi doló hopi bia baranka nan for di nan struktura struktura i sistema i. Bai biba un otro un pais ku nan, hè, nan tin ku kustumbrá. Pero tur hende ku nan historia i eigenlijk hopi na mi duna un ehèmpel, hende ta a hui bin e islanan òf bin kas lagando kas, lagando outo. Lagando trabou, esun ku por ta ainda ta trahando, ku no a pèrdè trabou ainda, pero lagando tur kos atras pasobra gewoon nan no ta nan no ta mira un solushon, nan a kumpra ni un hopi bia ni un one way ticket pa nan ku nan famia òf ku nan yunan, pasobra hopi famia kibra pa motibu di e kos aki, nan no a kumpra un one way ticket, nan a kumpra un un retour pasobra nan ta bisa ku one way nan sa ku mi ta bai. Ku mi ta bin bek. Dus. Nan inbertí tòg kompleto pa bo no sigui nan trayektorio. Eksaktamente. Tin otro a sali for di otro un kaminda. Dus tin asina tantu awor ki mi por hari tin ora nos mes ta papia, nos ta hari, nos ta yora, pero nos ta sostené otro. Tin asina tantu historia, tin hende awor i mi a menshoná ku ta traha na belasting di dins mes, hende ku ta traha pa gobièrnu, nan ta persiguí bo ku deurwaarde, ku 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 asina tantu kos, i bo ta mira kada be e bedrag ta sigui subi i bo yunan tin ku bai opvang pasobra bo tin ku traha. Anto òf bo tin ku bai skol, bo ta studiando, hopi di nos hóbennan, adultonan a para nan estudio pasobra Nan no ta mira mas kon nan por a logra siña i tòg kumpli haña nan diploma. Nan tambe a kibra e studio bin kas bèk. Hè, tambe tin hopi ehèmpel. Pues tin asina tantu kos andando riba diferente nivel ku, ya, op een gegeven moment ora bo haña bo konfrontá ku un situashon kaminda bo ta mira ku e kos aki ta pió so e ta bai bira, e no ta bira mihó. Anto ku bo no ta haña oido serka esun ku eigenlijk ta hasiendo un kos ku no ta korekto i bo no tin nunka kaminda pa kana, anto mi ta bis'é, Alblief? Ora bo ta pèrdí. Bo ta pèrdí. Anto bo ta pèrdí, nan mi bisa asina aki, e kos aki tur hende a karg'é, awor aki nos ta papia, tur hende a karg'é den silensio, pasobra minority ta eksistí kaba. Anto e mesun mayornan, hopi di nan ku nos tabata sirbi i traha huntu kuné den pasado, awor aki tambe ta e víktimanan. Di nos organisashon, mane un 80% di mi direktiva tambe ta gedupeer, tambe ta damnifiká. Pero bo por splika tambe, pasobra mi a komprendé ku tin hende ku nan a kita yu bai fidje, anto ku awe nan sa unda nan yunan ta. Hopi tristu, si. Kon e kos ei ta wòrdu? Bo por splika e kos ei kon si tin solushon na kaminda? Sigur, sigur. Hopi hende, solushon na kaminda, nan ta hopi bezig ku esei, e ta un tópiko na kurason di tur hende. Pero pa ta honesto, si, tin hopi yu a pèrdè den sistema, nan a kita nan, saka nan for di kas, anto tin ora tin algun mayor ku pari algun historia hopi hopi pisá. Hè, yega kas òf un hende na porta habri porta haña nan ta drenta bisa si nan a bin kue bo yunan, anto bo no por hasi nada. Tin hende a hui hiba nan yunan serka famia, regla papelnan pa nan no pèrdè nan. Dus asina tantu tantu historia pero si tin yunan ku a fayesé tambe ku ta wor nan ta haña sa ku e yunan no tei mas. Dus tin asina tantu kos en bèrdat tin yu mayornan i famianan ku ya nan yunan a wòrdu saká fo'i kas. Anto tin ora manera ta bisa tin ora kurason pero den hopi kaso ta pasobra di pobresa no por a kumpli mas ku e nesesidatnan básiko. I manera ta bisa ta no ta eksistí ku pa motibu di pobresa hè mester tin tòg strukturanan anto foral nun Hulanda ku ta un pais hopi avansá i riku ku tin hende ainda ta sufri bou di e kondishonnan i ta wòrdu tené pober. Ta p'esei e pregunta ku mi ta bai hasi bo ta, e kosnan ku bo ta splikando aki a sosodé den Reino Hulandes? Den Reino Hulandes durante entre 2005 pa 2019 eseinan ta kalifiká te ainda e e struktura di kinderopvangtoeslag ta eksistí. Anto kua ta e nashonalidat ku mas tantu a sali perhudiká? Pasobra bo ta bisa ta. Mi no por bisa pasobra bo tin hende di tur pais. Lokual ku mi sa esei m'a profundisá un tiki den dje ta ku nos komo antiano di e islanan karibense ta representá ekstremadamente haltu den e asuntu aki. Anto esei esei tambe ta un echo, e ta e ta den e e sifrasnan, manera mi a menshoná mas promé, sigur mas ku doshen di kuarenta bia mas tantu ku kualke un otro hulandes òf siudadano, ami i señora ta wòrdu kontrolá. Anto perhudiká tambe. I perhudiká tambe. Paso e kos aki ta, ya, e ta, e ta, e ta hopi impaktante, anto si bo wak e bon ta algun generashon di di nos hendenan karibense hulandes a wòrdu influenshá di un manera hopi negativo. Mi ta bis'é paso bo a eksperensi'é, ami a eksperensi'é, mi ruman mes tambe ta un damnifikado, e ta biba Hulanda, e ta e ta trahadó sosial pa hopi aña, mi tabata promé ku e kos aki a bini na kla, mi tabata mi tabata semper bis'é abo ta belastingdienst tin bo gegijzeld. Paso e ta traha anto ta mane en ta traha paso en tin entrada nada niun gratificatie en ta haña ku el a traha diesdos aña y mei na trabou un ehempel ta beslaglegging so tin bo ta haña vakantiegeld bo ta haña bo dertiende maand eigenlijk bo ta pio kende nan mes ku bo ta yuda anto semper mi ta mi ta bis'é ku abo belastingdienst tin bo gegijzeld anto mi ta contento ku ami si a hui bai. Anto sin sa hè ku bèrdat hè ta. Bo bai. No, pero ta bèrdat ta belastingdienst ta tin nos di gijzel. Sí. Pues bo palabranan a bin bèk ku ta un tabata un un fantasia òf un ku nos tabata ku nos tabata pensa ku e tabata bèrdat. E tabata bèrdat ku nos tabata wòrdu persiguí. Sí, e historia segun bo ta konta e ta un historia hopi tristu. Sí. Awor. Ki influensia parlamentonan karibense i gobièrnu karibense a kua ròl nan a hunga den e kaso aki pa nan pa nos hendenan? Te ku awor aki no masha ròl, mas bien ta nos komo grupo di mayornan ya. Anto di mes den e kaso aki mi ta representá un hende, mi ta representá mi mes. So mi mes ta un damnificado. Normal mi tin diferente otro pechinan bisti. Awor mi tin e pechi di mi mes, anto esei ta e kousa ku nos ta bai p'e. Pues, señora por ripití e pregunta? Pero loke mi ke puntra ta ku parlamento, kòrda bon? Sí, parlamento. Bo tin un grupo di siudadano ku bai biba na un otro pais, den e kaso aki ta Reino Hulandes, di Hulanda. Anto nan a konfrontá un problema dramátiko asina grandi i profundo. Anto mi tabata ke e pregunta ta pasá si e parlamento a a duna bos pa e problema, e parlamentonan lokal, anto si gobièrnu lokal tambe kisas a manda karta pa e un dje gobernashon hulandes, Eerste of Tweede Kamer, pa bisa kiko, pa pidi hustisia pa pa su hendenan, si esei a sosodé. No, asina leu ainda no. Mi ta spera ku tambe den kaso aki gobièrnu kisas lo ta mas inbolbí. Mi ta hopi kontentu i gradesido ku ayera Nos tabata tin honor di tin nos Minister Presidente señor Pisas presente cu el a el a scucha, el a experiencia un parti di loke cu eigenlijk nos ke cu nos ke trece dilanti y cu nos ta boga p'e pa pueblo di Corsou ta na altura kico a pasa e e ciudadanonan aki. Pues mi ta kere awor aki anto hopi positivamente tambe señor Pisas a reacciona ke el a bisa no di banda di gobierno tambe sigur pa cu e deadline di 31 di december e intencion ta cu nos tur ta bay pone nos schouder boy dje pa mas tanto hende posibel y victimanan bini dilanti registra nan mes y asiney Tòg pone atenshon riba e asuntu. Pues nos ta kontentu ku e handreiking aki. Nos lo hasi uso di dje sigur. Mi por bisa ku Sí, mi por bisa mi kesha mi ta bin riba dje aki rato, pero en bèrdat ayera nos a papia over di e puntonan tambe kaminda kisas hendenan por registrá nan mes, kaminda hendenan por bai pa pa yudansa pa nan hasi nan aanmelding, pasobra tin hendenan ta bisa nan ta purba pero nan no ta pasando. Nan no ta logra, pues pa ku esei awe m'a risibí e notisia di OTB ku ta Ondersteuningsteam Buitenland ku for di otro siman djaluna te ku djabièrnè nan ta pone nan nan ta pone nan ofisina disponibel di nuebor pa sinkor. Den cual eur e hendenan tin un hende presente cu ta yuda e mayornan cu nan registracion, anto kisas cu nan contacto pa cu nan registracion cu Belastingdienst Hulanda. Pues esey ta un bon noticia, nos tin en ieder geval un lugar fiho caba for di otro siman cu ta na Cas Coraweg 51, caminda ta e oficina di OTB. Mester tra di mes lo ta bon pa avisá tra un sita. Bo bo por kuminsá bisa e number di telefòn? E number di telefòn, mi ta kere ta bon pa mèldu serka mi, pasobra di manera ku mi por koordiné ori. E number di telefòn ta 514 6883, 514 6883. Anto manda mi un app. Riba e number ei, anto ori lo mi por manda pa boso. Paso tin hende no ta necesario pa bai na e kantoor, pero kisas nan ke e link di manera ku bo por tòg share ku nan por ku nan por registrá i mèldu an komo damnifikado. Erika, ta bon tambe pa bo por splika en kòrtiku Kon nan ta rekonosé nan mes komo un víktima? Sí. Anto bo por splika tambe kiko ta e pago ku ta enbolbí Sí, bon. den e kaso aki. Sigur. Tin diferente manera ku, ya, manera tin algun algun punto riba kua Belastingdienst ta kalifiká bo komo un damnifikado sí òf no. Algun dje puntonan ta ku pa añ bo mester a risibí por lo ménos un kuenta di Belastingdienst pa paga bèk di por lo ménos 1500 euro. Dus esei ta un tiki e ondergrens, e límite den kual nan ta bisa di mas abou ku bo por tabata tin ku paga bèk ta 1500 euro. Si bo a paga 1500 euro òf mas bèk pa añ òf mas, Esei ta un di e puntonan. Si bo a haña bo ku problema òf bo kinderopvangtoeslag a wòrdu pará durante e periodo di 2005 i 2019 i bo no sa dikon i bo a haña bo den hopi problema pa ku esei, nan ta pidi pa bo tuma kontakto ku Belastingdienst anto mèldu esaki pasobra kisas bo tambe ta un damnifikado. Pues den nos caso mi ta kere ta bon semper por tuma contacto cu mi, pero por meldo na mes tambe como gedupeerde via vertegenwoordiging van Nederland. Nan a pone disponibel, pero nan ta pidi pa yama prome y traha un afspraak. Nan ta yuda uri cu e aanmelding. Tambe manera mi a bisa OTB otro siman fuera di nan site ku ta hetotb.nl kaminda bo por bo por bo por reach nan. For di otro siman djaluna tambe te ku djabièrnè bo por bai seka nan na kantor anto nan ta yuda bo ku aanmelding. Pero mi tin ku bisa ku ta bon pa registrá paso di mes Nos por haña nos ku hopi hende pareu mesora i ku por wòrdu yudá pasobra ta un hendenan ta pone disponibel i tambe espasio pa ori por registrá hendenan na UHT Belastingdienst Hulanda. Awor ori nos tin ku ripití si hendenan tin duda tokante e manera ku nan a wòrdu kombrá tokante impuesto na Hulanda. Si bo tin duda semper yama tòg. Anto sea bo ta den of bo ta haña informacion cu bo no ta den. Pero mihor bo yama. Pasobra semper e ora ei bo sa si bo ta korekto si òf nò. Pasobra despues di trinta i tur hende ku buta nan mes konosí despues di 31 di desèmber, nan ta pèrdè nan derechinan. Bo ta lat, bo ta lat, eksakto. Dus ta p'esei un yamada na tur e mayornan ku tabata biba Hulanda ku pa un motibu òf otro tabatin problema ku nan kinderopvangtoeslag i hopi bia p'e motibu tambe a a a debolbí debolbé e paisnan karibense. Mèldu bo mes. Si bo tin mas pregunta tambe semper bo por hasi nan riba app serka mi. Mi number ta sinku unu kuater seis ocho ocho tres. Pero tambe bo por traha un afspraak na Vertegenwoordiging van Nederland di manera ku nan por yuda bo i sostené bo ku e aanmelding si bo no ta logra bo mes. Pero tambe via di OTB nan ta pone nan kantoor disponibel for di otro siman djaluna un ratu asina mi no tin e fecha for di mi kabes pero mi por chèk'e un ratu mesora for di otro siman djaluna te ku otro siman djabièrnè ori bo por pasa serka nan i Nan ta yuda bo ku registrashon. Esei ta for di djaluna 18 te ku djabièrnè 22 di desèmber. Te ku 22 di desèmber. Pues, nos lo bai sigui bai wak despues di 22 di desèmber, yegando 31, unda otro i di ki manera, paso nos lo tòg Purba di yuda mas tantu. Te i purba yuda pa tòg e hendenan por registrá nan mes promé ku 31 di desèmber. Anto esei nos ta un ta mi so, un ta mi so ku minorities, pero e ta tambe manera mi a bisa OTB, e ta tambe manera nos a bisa òf ayera tambe Prinses Laurentien, e ta tambe he gobièrnu di Kòrsou ku a bisa hey no nos tambe ke pone nos skouder ebou pa yuda pa mas tantu posibel hende registrá dus pa duna mas oido na e e yamada di nos aki nos ta sumamente gradesí tambe pues nos ta bai traha duru e dos simannan ku ta bin aki pa nos sòru pa mas tantu hende posibel mèldu nan mes e ta importante pasobra nos a mira ayera ta tambe sorry ku hopi hende nobo a bini. Hopi hende nobo ku mi mes no ta konosé ainda, paso di mes bo tin un grupo ku bo konosé chikitu, pero bo tin un grupo mas amplio tambe ku bo tin konosementu di dje i ku bo ta sostené, pero fuera di esei tin hopi hende mas ku ainda no a mèldu i ku mi tampoko no konosé i ku ainda no tabata sa. Tin ora hende ta yama bo bisa bo e kos ei por ta pa mi tambe. I awor aki tin ora ta dura un aña, un ora i un aña i mei ku un hende ta tuma pa tuma e kurashi pa mèldu nan mes ku awor aki señora bo no tin e tempu pa warda un aña pa realisá pasobra mi mes a dura mi un tempu ku despues ku mi tabata bisa tur hende hasi lia bo sa mèldu an pasobra e fecha e tempu ei tabata 2021 bo mester mèldu bo mes an pasobra si no bo ta bo ta pèrdè bo chèns. A resultá, ora mi ta bisa mi ruman ku tur e e otro hendenan, e amiganan, konosínan, eks koleganan, ku nan tin ku registrá i mèldu, despues nan di ku mi, mi ruman di ku mi, pero segun mi, ku ta foi 2005, abo ta un dje proménan. Pues, ora bai sinta pensa esei tambe, anto ainda kost'el tambe hopi. Pushamentu pa ku mi tuma e stap ei di mèldu. Ta p'esei mi sa kon difísil e stap ei ta, pero e kos ta, ta p'esei e yamada urgente di nos ku awor aki bo no tin e tempu pa bai sinta pensa òf bai sinta hasi e òndersuk. Importante ta ku awor aki, eksakto, bo tin bo tin ku mèldu, bo tin 17 dia mas òf 18, 17 dia mas laga nos bisa asina. Dus ku bo tin pens'é, pens'é un dos dia i mèldu. Mèldu. Sòru pa bo sa kòrda nòmber si di ta unda bo yu tabata bai opvang. Kòrda e añanan, kòrda. No mèldu ta bisa, ya, pero mi ta kòrda nada, mi tin nada di e tempu ei. Hopi bia hende no tin masha kos mas di e tempu ei, pero si bo sa pasobra bo yu tabata bai opvang. Dus bo por proba ku bo yu en bèrdat tabata tabata Tin mester di e e ondersteuning of e toeslag ku bo tabata haña. Anto e muchanan tabata bai skol un kaminda. Dus tur eseinan den nan sistema no kere, ya, tin mes tin hende, hopi hende. a tira pará tambe, di mes ta 50 ongeveer mil damnificado, pero mi kasa ta 70 of ta cuanto mil a mèldu na mes. Pues hende ta purba tira un pará tambe, pero ya nan por di mes nan ta nan ta check tur kos, nan tin den sistema tur kos registrá, pero ta bo bo historia personal ta konta. Mi si? No, no. Mi por menshoná un rato tambe den kuadro di tòg e yamada Prinses Laurentien ku su organisashon Tòg Gelijkwaardig Herstel den kual nos a pidi hopi durante hopi tempu pa nos haña un ruta mas kòrtiku pa nos por pone e kos aki nos tras, anto esei ta lokual ku Prinses Laurentien ta hasi ku Gelijkwaardig Herstel den kual a bin ku un eigenlijk un un sistema den kual a base di nos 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 historia, nos e eksperensia ku nos ta tin ta yega na un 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 trato igual. Na un trato igual pero tambe na un kon ta bisa na un kompensashon hustu. Paso e kompensashon inisial ku tur hende a haña ta 30.000 euro. Pero ya, hopi hende tin hende anto depende kuantu yu bo ta tin na opvang, depende kuantu aña paso tin hende por ta nan ta tin sinku yu anto nan ta tin dies aña na opvang nan ta damnifiká hopi aña. Ya, anto nan a pasa den hopi kos. Tin hende ta dos aña, tres aña damnifiká, pero tin hende ta damnifiká dieshete aña kaba. Pues ki impakto tur e kos ei ta tin den nan bida i ki konsekuensia, foral tambe finansiero esei ta tin pa ku henter e historia aki ta hopi importante. Pues Prinses Laura tin a bin ku un solushon pa nos tambe. E tin un pilot na Hulanda den kual mil hende por mèldu an, anto di mes nos di Kòrsou ta sòru pa nos tambe ta den i nos por tin algun mayor ku a wòrdu rekonosé kaba ku ta den e proseso pa nan tambe por hasi uso di e posibilidat ku Gelijkwaardig Herstel ta duna di por rònt af e kos aki i por kaba ku e ya e e tòg e kaminda di e kaminda di krus aki e martirio ku nos ta bibando. Mi ta gradisí bo Erika ku bo ta den mi programa den nos programa di Fundashon E Hende Awe. Nos ta sostené boso sin mas. Un plaser. Ta lastimamente si ku nos no por a duna mas detayes di e hendenan ku a pèrdè nan yu, pasobra pa nos esei ta tabata hopi importante. En todo kaso, bosan ta riba e bon kaminda, nos a spera ku bin un solushon mas antes posibel. Anto aserka nos ke bisa e pueblo, dus e radio eskuchadónan e nochi, pa sigui den prensa, pasobra e komunikadonan Extenso tocante e caso aki lo bay cuminsa sali den prensa pa asina tur hende por tuma nota kita nan derechinan y unda nan tin cu acudi pa nan por haya un trato manera mester tabata ta. Di parti di Fundacion E Hende nos ta continua anto otro siman nos ta bin cu un programa extenso atrobe. Anto e biaha ki nos a dediká promé ku ta fin di aña nos ta bai dediká un kompilashon di datosnan ku nos tin di henter e aña. Anto un dje datonan ei ta e inhustisia sin presedente ku a tuma lugá ku damnifikadonan ku tin haber ku impuesto. Esei tambe tabata un di nos ehèmpelnan ku nos a tuma komo Fundashon E Hende pa mustra riba e inhustisia sin presedente ku a sosodé bou di gobernashon di teritorio insular i a kontinuá bou di pais nobo kaminda konforme lei e hendenan tin derechinan profundo i sagrado anto konstantemente Fi aña 1962 te awor ku nos ta 2013, kontinuamente nan a keda trapa derechinan di nos suidadania na Kòrsou. Anto esei nos ke laga tur hende komprondé ku mester bin un punto final, anto e punto final ta traspaso di tur kasnan di pueblo ta inevitabel. Rafa? Nos ta dale, bon nochi. Masha danki. Te otro siman ku Dios ke. Bon nochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. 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 E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.